malam Jumat, malam Sabtu, malam Ahad. Ahad malam Isnin mereka pun bertolak menuju Yathrib. Jalan biasa tak boleh, jalan yang agak jauh sikit, lebih dari 150 km. Jadi kalau yang biasa itu 500, dia menjadi 650 km, sebab dia mencari jalan yang lain, menelusuri tepi Laut Merah. Lalulah dia sampai. Yang menunjukkan jalan ini namanya Abdullah bin Uraiqid. Abdullah bin Uraiqid tak Islam. Ini menunjukkan kita boleh tolong menolong dengan orang yang tak Islam kalau dia tidak memudaratkan bagi kita. Wala ana abidum ma'abadtum wala antum abiduna ma'abud lakum dinukum. Mereka pun berjalan terus. Begitu mereka berjalan malam Isnin, Nabi hijrah Isnin, sampai di Madinah Isnin, lahir Isnin, meninggal Isnin. Mudah mengingat. Hijrah Isnin, sampai Madinah Isnin, lahir Isnin, meninggal Isnin. Nabi bersama Abu Bakar berdua. Abu Bakar menengok di belakang, ada debu. Gurun pasir ni kalau kuda tu kencang, debunya naik ke atas. Kata Abu Bakar, saya menengok ada debu di belakang, ini pasti ada orang mengejar kita ya Rasulullah. Kata Nabi, biarkan dia. Tak lama orang yang mengejar dengan kuda ni, dia hadang Nabi di depan. Selepas itu dia pun terjatuh. Rupanya yang mengejar ini namanya Suraqah bin Malik. Kata Suraqah bin Malik, aku belum pernah jatuh dari kuda seumur hidup wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi hari ini saya jatuh. Di sini saya sedar bahwa orang yang saya kejar ini bukan manusia biasa, bahwa engkau memang nabi, bahwa engkau memang rasul utusan Allah Subhanahu wa taala. Kenapa engkau mengejar kami wahai Suraqah? Kerana saya dijanjikan kalau saya boleh memancung kepala engkau, saya akan dapat 100 ekor unta. Kata Suraqah bin Malik, saya akan balik ke kota Makkah. Apa jawab Nabi kepada Suraqah? Hanya satu saja, aghib anna, diam, silent, sembunyikan berita tentang kami, jangan kau cakap apa-apa, baliklah ke kota Makkah. Apa pelajaran yang kita boleh ambil dari sini? Ada orang yang berangkat dari rumah niatnya ingin membunuh Nabi, niatnya ingin memancung kepala Nabi, niatnya ingin mendapatkan harta haram, tapi rupanya Allah berikan kebaikan. Tapi berapa banyak orang yang dari rumah niatnya baik, mencari rezeki yang halal, tapi rupanya di tengah jalan dia mendapatkan yang haram. Mudah-mudahan kita tidak masuk dalam dua-duanya. Kita hanya masuk dalam satu. Berangkatnya baik, sampainya baik, baliknya pun baik insya-Allah. Kalaupun ada pernah kita silap salah tak baik macam Suraqah, dari rumah tak baik, tapi di tempat itu kita mendapatkan kebaikan, balik pun menjadi orang baik. Suraqah balik, mereka teruskan perjalanan. Mereka teruskan perjalanan, persediaan air mereka habis. Lalu kemudian mereka menengok ada tempat pengembalaan kambing, unta dan lembu. Ada tradisi orang Arab jahiliyah, walaupun orang Arab jahiliyah jahat, musyrik, kafir, tapi mereka sahak, mereka dermawan, mereka baik. Kalau kita musafir boleh minta susu kambing. Mereka sampai, Abu Bakar Siddiq meminta kepada penjaga. Kata penjaga, ini sekarang sedang musim panas. Itu menunjukkan hijrah mereka musim panas. Kering, kambing-kambing kurus. Tapi kalau engkau nak cuba, cubalah. Abu Bakar Siddiq mencuba. Disitulah nampak mukjizat Nabi Muhammad SAW. Nabi bacakan doa, lalu kemudian Abu Bakar Siddiq memeras, dapatlah susu kambing 1 cawan. Lalu kemudian cawannya ini dia sapu bagian bawah cawan itu. Abu Bakar Siddiq menyapu cawan sebab dia tidak ingin ada pasir yang jatuh ke kaki, ke baju Nabi. Selepas itu Nabi pun meminum cawan itu. Apa kata Nabi? Bismillah. Selepas itu Abu Bakar menengok, kata Abu Bakar, fasyariban nabiyyu hatta irtawaitu. Nabi meminum air susu kambing itu hatta irtawaitu, sampai hausku hilang. Saya waktu membaca buku ini pertama kali, mungkin buku ini salah ini, sebab rasa-rasa
Nabi minum, haus Abu Bakar hilang. Salah nih. Buka, tengok kitab lain, sama isinya. Nabi minum, haus Abu Bakar hilang. Saya musafir dengan Ustadz Muaz. Kami berjalan. Kemudian kami singgah ke tempat susu kambing. Lalu saya sila Ustadz Muaz minum. Apa kata saya? Menengok Ustadz Muaz minum, haus saya menjadi-jadi. Bukan hilang. Nabi dah sampai, Abu Bakar Siddiq dah sampai pada level iman yang paling tinggi. Apa level iman paling tinggi? La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Menengok orang lain senang, kita ikut senang. Menengok orang lain susah, kita ikut sakit. Sekarang, adakah kita susah menengok saudara kita di Gaza? Kalau kita susah, kita mungkin dah hampir level Abu Bakar Siddiq. Tapi jangan panggil saya Abu Bakar, tetap panggil Abdul Somad. Tapi kalau kita tak ada peduli, na'udzubillah. Man lam yahtam bi amril muslimin falaysa minhum. Siapa yang tak peduli kepada umat Islam, maka dia bukan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.